สวัสดีค่ะ Maˇ laiˉ sheˍ law le. Hoˉ, teˇ g'aˇ kaꞈ taˆ la mawˬ heˆ vaˬ. ตะกร้าที่เป็นยาหม่องเนี่ยนะ Oˇ hk'aw kaꞈ mawˬ laˇ. Yoˬ laˇ, awˬ hk'e awˬ hk'e k'o yaꞈ piˇ-oˬ. Yuˬ ve laˇ leh, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ hehˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ laˇ, tcuhˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ, a meh haˉ htaˇ maˇ hpehꞈ la leh awˬ, teˇ tawˍ nehˉ ceh g'a hpehˇ baˬ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ taˆ la leh awˬ, g'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ve a tcuhˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Le a tcuhˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ le. Facebook paˇ awˬ maˇ k'oˆ le, YouTube paˇ awˬ, TikTok paˇ awˬ maˇ g'a ไลฟ์สด heˆ mehˍ le, TikTok paˇ awˬ. Teˇ hkui lawˬ daꞈ shaˍ le, teˇ hkui, TikTok paˇ awˬ. Yaꞈ puiˉ toˆ kaˇ daꞈ awˬ lehˉ vaˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ awˬ laˇ yaꞈ puiˉ haˉ. A meh haˉ hk'e le maˇ k'ai nawˬ yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ. Pawˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ, teˇ hpaˍ k'o yawˇ hui maˇ กดติดตาม ve htaꞈ pa taw, ngaˬ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ mawˬ. Maˇ กดติดตาม ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ ไลฟ์สด ve kaꞈ yawˇ hui maˇ mawˬ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, kaˇ maˇ mawˬ la ve hkiˉ jaˇ ve. Laˬ jaˇ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh hk'aˬ hk'e le. น้ำมันสมุนไพร shaˍ hpehꞈ ve mehˍ le, chaw kaꞈ shaˍ hpehꞈ ve. น้ำมันสมุนไพร heuˆ gaˇ ve law k'o, teˇ pawˆ tiˉ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ le, chaw kaꞈ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ shaˍ mehˍ, teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Chaw pawˆ pawˆ chehˇ piˇ a haˍ. Nawˬ hui kaꞈ taˆ la leh g'a mawˬ law k'o, a caˉ g'a ga chehˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ a. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ naˉ. กดแชร์ Facebook paˇ hawˇ ngaˬ liꞈ bvuhꞈ laˬ leh nawˬ hui geh awˬ hpu tsuhˇ la ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ te mehˍ le. Chi hk'e teˇ hpaˍ te laˬ ve law k'o ngaˬ maˇ heˆ. Shu มิจฉาชีพ le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e ve teˇ เพจ hk'aw kaꞈ hpehꞈ le, chaw Facebook paˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le, shaˍ hpehꞈ ve yoˬ. แบตเตอรี่ maˇ cawˬ law, TikTok paˇ awˬ โทรศัพท์ แบตเตอรี่ maˇ cawˬ law mehˍ. TikTok paˇ maˇ g'a, mvuhˇ yeˬ uiˍ jaˇ mehˍ maˬ. Le neˇ hui awˬ viˉ hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le, mehˍ le, chi teˇ hkui hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ le มิจฉาชีพ pehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ kanˉ te puiˉ ve law mehˍ. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ le, neˇ hui ve awˬ chawˇ paˆ neˇ hui awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ eˬ te g'a ve ceˇ. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh awˬ hkawˇ kaꞈ le, AI chi awˬ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ te puiˉ ve ceˇ k'oˆ ma. A loˬ, chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ le, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ chi kaꞈ. Teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ k'ai mvuh k'ai chehˇ ve k'oˆ ma le, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ. Kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ le, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ taˆ la gaˬ peuˬ law k'o, awˬ hkawˇ kaˇ maˇ kaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ naˉ le, awˬ bon te leh awˬ liꞈ bvuhꞈ taˇ htuˆ paˇ awˬ leh, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ bawˆ sehˉ tuˬ heuˆ gaˇ law k'o le, chi ngaˬ na kaꞈ htaˆ la hpehꞈ awˬ mehˍ. Le maˇ heˆ leh kaꞈ โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ le co oˉ k'oˍ hk'oˆ taˆ ve coˇ ve aꞈ te la kaꞈ hpehꞈ awˬ. Le hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ YouTube paˇ awˬ yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le kaˇ awˬ laˇ. Kaˇ awˬ laˇ mawˬ daꞈ a ceˇ awˉ poˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, daꞈ yiˍ laˆ kaꞈ le, caˬ heh haˉ ra kaꞈ le, PP kaꞈ naˉ Hehˆ paˍ liꞈ kaꞈ Laˇ hu TT Laˇ hu kaꞈ le Daruni at Laˇ hu yaˇ teˇ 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 kaˇ daꞈ ceˇ. Awˬ nyi paˍ Nawˉ hpa daw k'oˆ leh la-oˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ leh awˬ ha kaꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ viˉ paˍ Daꞈ yeˬ laˆ k'oˆ leh le, Laˇ hu nyiˉ ma le, awˬ poˇ kaꞈ le mawˬ daꞈ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ le naˉ, Facebook paˇ teˇ peuˬ nyi a shaˍ le. Teˇ peuˬ nyi a shaˍ mehˍ le Facebook paˇ 690 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. K'aˇ htaꞈ k'aˇ htaꞈ teˇ te laˇ ve k'oˆ ma. ไลฟ์สด te a ve kaꞈ sa taˇ paˇ kaꞈ shu kaꞈ na maˇ cehˬ-oˬ naˉ le. Teˇ hkui kaˇ teˇ hkui maˇ kaˇ, k'aˇ htaꞈ k'aˇ htaꞈ k'e hpehꞈ heˍ laˇ ve k'oˆ ma aˉ meh aˉ htaˇ chi le. Hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ te maˇ laˬ laˇ leh, aˉ meh haˉ le teˇ taw nehˉ cehˬ k'o k'awꞈ daꞈ-oˬ law le G'uiˬsha bon yoˬ. Le yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ daꞈ-oˬ law mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'a dehꞈ hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve law k'o, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ te Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˉ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh le mvuhˇ yeˬ sheh cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ le. Teˇ hkui teˇ kaꞈ hkawꞈ ngaˇ hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Maˇ htaw ve law k'o le, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo taˆ la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw sha hpawˇ cawˬ k'o, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve le sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ le yaꞈ nyi hk'a gaˬ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh awˬ le ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh awˬ video teˇ hkui teˇ hkui k'awꞈ k'aˉ-oˬ k'oˆ ma, nawˬ hui geh oˇ hk'e aˉ k'ai le naˍ le. Ngaˬ geh awˬ k'ai kaꞈ nawˬ hui geh awˬ maˇ k'ai law k'o ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ leh sa taˇ g'aw-a mehˍ le. Nawˬ hui geh awˬ daꞈ laˇ, daꞈ laˇ, nawˬ hui geh awˬ daꞈ laˇ. Teˇ peuˬ sheˍ mehˍ le ngaˬ teˇ hk'e k'awꞈ gu piˇ-a nyi shaˍ. Kaꞈ hk'e k'ai ve le naˍ le. ความละเอียด tanˇ maˇ jaˇ leh oˇ hk'e k'ai ve le naˍ. Dawˇ leh le ngaˬ k'awꞈ gu-a nyi chehˇ ve le. Aˬ moˍ k'o connection maˇ daꞈ laˇ mehˍ ce. Ngaˬ kaꞈ hkiˉ jaˇ le nawˬ hui teˇ maˇ, a maˇ teˇ nawˬ maˇ suh le teˇ ha pa ve hkawꞈ ha 50 piˇ-a ve k'oˆ ma, daꞈ heꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le k'awꞈ caˇ leh k'oˆ k'ai shaˍ. Yaꞈ nyi 24 nyi taˍ leh 27 nyi hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo ca shawˍ a nyi k'o, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ ngaˬ hui laˬ hkawˇ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ haw kaꞈ laˬ ve poˬ htoˇ kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ iˉ kaˆ teuˇ e ve k'oˆ ma le, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e te leh yaꞈ sheh htaˇ le, 7 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ hk'a gaˬ teˇ puiˉ peuˬ teˇ puiˉ laˬ ve k'oˆ ma le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ na le, sa taˇ teˇ hpaˍ taˍ leh 80% hk'a gaˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve, yaꞈ nyi 24 nyi taˍ leh 27 nyi hk'a gaˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh le, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve hk'aˬ hk'e ma cawˬ taˍ ve htaꞈ le, laˬ maˇ k'ai tuˬ k'oˆ taˍ, เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา จังหวัดน่าน ลำพูน ลำปาง leh le จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Te hk'e te aˉ leh Htaiˇ 60% taˍ leh hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ. Yaꞈ htaˇ aˉ nyi kaꞈ taˆ, yaꞈ nyi kaꞈ taˆ, yaꞈ htaˇ aˉ nyi kaꞈ taˆ, yaꞈ nyi kaꞈ taˆ le, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve yoˬ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ naˉ le ภาษี miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ mvuhˇ miˬ le le kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ mvuhˇ miˬ le le kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ chehˇ ve cawˬ, chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ heuˆ ve naˉ le, a ma te le k'oˆ k'o, nawˉ le miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇ miˬ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ heuˆ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ heuˆ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ miˬ suꞈ saꞈ ve maꞈ kuiˆ ve le ve hpawˇ heuˆ la ve le. Hk'e k'o teˇ mvuhˇ miˬ ceh, teˇ mvuhˇ miˬ ceh tiˉ heuˆ ve maˇ heˆ, laiˉ mvuhˇ miˬ kaꞈ heuˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le cawˬ ve mehˍ le kaˇ le. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ law k'o a ma cawˬ ve mehˍ le kaˇ le. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ law k'o a ma le k'o k'o le, awˬ lawn teˇ hk'aˇ law k'o lehˬ le, naˍ manˇ keu ve hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaˇ awˬ suhˉ vuiˬ a dawˇ law k'o naˉ le, hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi mehˍ le. Awˬ lawn k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ve hpawˇ taˍ leh kaꞈ le, laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ, laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ la tehˬ heuˆ la na ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui la taˇ chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ leh awˬ Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇ miˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ jeˬ daꞈ maˇ hawˍ heꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ miˬ tawꞈ mvuhˇ miˬ le awˬ hk'aw kaꞈ miˬ tcuhˉ hoˆ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 24 nyi awˬ hk'aw, yaꞈ nyi 24 nyi awˬ hk'aw lo le miˬ tcuhˉ hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh yaˇ ehˉ liꞈ hiˆ ve maˇ heˆ law k'o, miˬ tcuhˉ maˇ hpaw, chaw teˇ hpaˍ leh yaˇ ehˉ liꞈ hiˆ ve maˇ heˆ law k'o, miˬ tcuhˉ maˇ hpaw piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇ miˬ paˇ oˇ ve mawꞈ htawꞈ saˍ kehˍ teˇ hpaˍ kaꞈ heuˆ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, nawˬ hui geh awˬ le awˬ paˇ niˇ ve maꞈ bawˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law k'o, haˆ k'awꞈ la ceˇ le, maˇ jaˇ jaˇ heˍ htaˇ haˆ k'awꞈ la ceˇ. Awˬ lawn k'o Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ leh le Iˉlaˍ mvuhˇ miˬ maꞈ bawˆ daꞈ ve chaw jehˇ ngawˬ ngawˬ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ shawˉ law k'o sa taˇ teˇ maˬ tawˆ la ve le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve ประธานาธิบดี Donald Trump k'oˆ ve awˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ leh Iˉlaˍ mvuhˇ miˬ bawˆ daꞈ ve chi jehˇ ve yoˬ k'oˆ leh le tawˆ la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ laˇ ve awˬ, jehˇ ve tehꞈ maˇ jiˬ daꞈ g'a heꞈ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw le, nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ kanˉ ga caˇ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le สถานทูต naˉ le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na leh le shu leh haˆ hpawꞈ k'oˆ laˇ k'o g'a hpaw ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ปลัดกระทรวงแรงงาน hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ la gaˇ ve law k'o, maˇ heˆ kaꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ caꞈ poˬ g'awˬ leh k'awꞈ la tuˬ ve kaꞈ gu heh tehꞈ awˬ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui a shu teˇ g'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ kanˉ ga caˇ chehˇ ve le k'awꞈ la gaˇ ve law k'o kaꞈ สถานทูตไทย hk'aw lo awˬ meh keu leh k'awꞈ la hpehꞈ ve ceˇ. Caꞈ poˬ liꞈ maꞈ hpfuhˇ kaꞈ maˇ peuˬ ceˇ mehˍ le. ปลัดกระทรวงแรงงาน hpawˇ yawˇ teˇ pawˆ teˇ caˉ daꞈ leh g'awˬ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, maˇ awˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ k'ai taˍ ve kanˉ ga caˇ paˍ lehˬ, mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย กรมแรงงาน hpawˇ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh k'ai taˍ ve htaꞈ pa taw, le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ. Le luˬ ve siˆ ve nawˬ hui geh awˬ maˇ gaˬ la tuˬ awˬ pon naˉ le, nuˇ awˬ สถานทูต hpawˇ Iˉlaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve สถานทูต teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ chaw mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve a le nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh chehˇ maˇ hpehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ law k'o, caꞈ poˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu teh awˬ ve ceˇ g'awˬ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon le chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ naˉ le yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ daꞈ la ve a shu a le internet chi kaꞈ le, saˍ caˬ hkaˉ bon maˇ chehˇ leh k'oˆ ma ngaˬ maˇ gu puiˉ ve k'oˆ ma le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui maˇ kaˇ daꞈ le, maˇ kaˇ-oˬ maˇ moˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ naˉ le, ngaˬ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le cuˇ caˇ leh gu poˬ ve yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˉ bon maˇ chehˇ leh, ngaˬ aˬ miˍ caˆ laiˉ caˆ htaꞈ le ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te puiˉ le. Hk'e k'o yawˇ maˇ chehˇ a ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ suhˉ ma maˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ ceh tiˉ chehˇ a leh te chehˇ ve htaꞈ pa taw, le k'aˉ k'aˉ htaw htaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ, awˬ bon te leh venˇbaˆ a ciˉ taˇ taˍ laˇ le ngaˬ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le cuˇ caˇ te a ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh sa taˇ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a na k'ai peuˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le chi teˇ hkui รัฐบาล hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui le พรรคภูมิใจไทย kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ law k'o รัฐบาล awˬ hk'aw lo teˇ geh pawˇ leh รัฐบาล caꞈ taˇ ngaˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le นายอนุทิน yawˇ kaꞈ lawˬ tawˆ la ve naˉ le, jiˬ maˇ hawˍ ve htaꞈ pa taw tawˆ la ve le รัฐบาล hk'aw maˇ chehˇ awˬ naˉ. Yawˇ le กระทรวงมหาดไทย hpawˇ nyi haꞈ shaˉ ve le รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย hpawˇ yawˇ nyi haꞈ shaˉ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui pa haˉ cawˬ daꞈ leh yawˇ kaꞈ tawˆ la ve naˉ. Hk'e k'o นายกรัฐมนตรี le นางสาวแพทองธาร ชินวัตร yawˇ kaꞈ นายก g'a te a heꞈ mehˍ laiˉ g'a k'oˆ ve le. นายก maˇ g'a te-o laˇ k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ na laˇ ve le นายก g'a te a heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ponˬ laˇ htaˇ คลิป naˉ le นายกรัฐมนตรี leh awˬ le nuˇ awˬ กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˬ ve le naꞈ uˉ te daꞈ ve โทรศัพท์ awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le, laiˉ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ sha ve le. Yaꞈ hk'aˇ นายกรัฐมนตรี yawˇ k'oˆ ve aˬ, teˇ ceuˬ le le yawˇ te k'ai taˍ ve chaw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ ve ceˇ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ leh awˬ bawˆ daꞈ ve maꞈ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ yaw daꞈ leh jiˬ hawˍ g'a tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaw le le ve htaꞈ le g'a haꞈ yuˬ ve teˇ paˆ ceh tiˉ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ le. Chaw yaˇ chaw neˇ hui dawˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ, maˇ dawˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o le htaiˇ ve cawˇ ve htaꞈ nyi leh le jiˬ cheˆ piˇ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi teˇ hkui le te chehˇ ve aˬ maˇ dawˇ cawˇ leh ประท้วง chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi g'a tuˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve pa haˉ lonˉ lehˬ le รัฐบาล awˬ hk'aw lo kaꞈ pa haˉ cawˬ leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yawˇ hui pehˬ maˇ hawˍ heꞈ ve naˉ le รัฐมนตรี teˇ hpaˍ naˉ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve le awˬ lawn k'o พรรคภูมิใจไทย yawˇ lawˬ tawˆ la ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ la ve lehˬ le mawˇ hpfuhˇ jiˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve le. Meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ mawˇ hpfuhˇ jiˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ le. Suhˆ meuˬ law k'o kaꞈ teˇ kiˉ lo ve teˇ baꞈ g'a ve ceˇ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve duˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ ceˇ, g'aˇ hpfuhˇ ceh kaꞈ maˇ hk'awꞈ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ heuˆ la jaˇ. Maˇ mvuh shiˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ k'oˆ leh le, cawˬ baˬ ngeuˍ baˬ ve g'a mawˬ ve kuiˇ suhˍ nyiˉ kaꞈ ceˇ, aˉ hpeꞈ kaꞈ ceˇ, hpuiˇ shuˍ hpfuhˇ e awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ceˇ. A loˬ le, meuˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ le. Maˇ mvuh shiˍ kaꞈ daꞈ jehˇ teˇ shiˍ lonˉ cho cho kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ le. Awˬ leh meuˇ law k'o cawˬ baˬ ve ceˇ. Haꞈ k'aˉ jaˇ le teˇ hk'awꞈ ma dawˇ law taˍ ve naˉ le awˬ suhˍ awˬ nyi tawˆ a laˇ k'o g'a hawˇ law k'o e, jeˬ g'a shehˍ a tcuhˉ g'a caˇ oˬ dawˇ k'o le laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ law a ve. Awˬ lawn k'o chaw yaˇ chaw ngaˬ hui te a ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ le dawˇ law kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ le. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ leh te a ve maˇ cawˬ le teˇ g'aˇ kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve chi teˇ hpaˍ le mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ caˉ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ a yiˇ uiˍ jaˇ naˉ. Hk'e k'o yawˇ hui aˉ yaˇ ve daꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ naˉ le chi mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ mvuhˇmiˬ yaˇ g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le haˆ haˆ nyi leh ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ oˬ k'oˆ ve le caˇ g'a ve k'o chi maˇ heˆ le caˇ ve dawˬ ve yehˇ ve hpawˇ k'o e maˇ la ve ceˇ le. Hk'e k'o a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ hawˍ daꞈ maˇ hk'eu daꞈ oˬ ve le. Hk'e k'o hpu shi teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ สถิติ k'oˆ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ. Hk'e te leh le, naˆ tsuhˇ awˬ lawn kaꞈ tcuhˉ k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui suhˉ gu naˆ tsuhˇ mui teˇ hpaˍ hawˇ chehˇ ve cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. ยาผงจินดามณี k'oˆ ve ceˇ le, ดอยสะเก็ด hpawˇ, สารภี hpawˇ le, mvuhˇ hawˇ chehˇ law ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˬ ve ceˇ k'oˆ ma, naˬ leh naˆ tsuhˇ yawˬ g'a zuhꞈ gaˬ-e ve ceˇ le. Naˆ tsuhˇ yawˬ naˬ leh g'a zuhꞈ gaˬ-e ve htaꞈ pa taw, yawˇ dawˬ taˍ ve suhˉ gu naˆ tsuhˇ mui chi tehˆ a nyi leh le, steroid cawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o suhˉ gu naˆ tsuhˇ mui awˬ hk'aw lo le awˬ g'aˇ hehˇ tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ hpaˍ lehˬ le, aˬ ma te ve le k'oˆ k'o yawˇ hui hehˇ tuˬ ve le, naˬ ve naˉ le na-e tuˬ ve hehˇ jaˇ ve naˆ tsuhˇ สารสเตียรอยด์ teˇ hpaˍ pawˇ keu ve law ceˇ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ สารสเตียรอยด์ chaw daꞈ jaˇ k'o hehˇ jaˇ k'o, aˬ ma te kawˆ tuˬ cawˬ le k'oˆ k'o le hk'a dehꞈ na mehˍ le. Suhˉ gu naˆ tsuhˇ mui awˬ hk'aw lo สารสเตียรอยด์ pawˇ a ve le chi teˇ hpaˍ nawˬ hui g'a dawˬ ve law k'o, awˬ mvuhˇ ku hpuiˇ ve ceˇ, awˬ fuiˉ k'oˍ pawˍ-e la ve ceˇ mehˍ le. Hehˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ nawˬ hui dawˬ laˬ ve maw leh dawˬ maˇ laˇ k'o le, awˬ mvuhˇ ku kaꞈ hpuiˇ leh awˬ fuiˉ k'oˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ pawˍ-e la ve ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve nyi ma kaꞈ g'uˇ-e la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui le สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ สติ piˇ laˇ chehˇ ve, chi teˇ hkui le suhˉ gu naˆ tsuhˇ mui daꞈ jaˇ k'oˆ ve naˉ, dawˬ a k'o kaꞈ hkui tcuhˉ k'o naˬ ve kaꞈ k'ai k'ai ve ceˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ shaˉ ve maˇ heˆ. สารสเตียรอยด์ pawˇ a ve htaꞈ pa taw nawˬ naˬ ve maˇ jawˬ ve le, maˇ na-e mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ naˬ ve maˇ jawˬ ve สารสเตียรอยด์ pawˇ a ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le nawˬ hui taˇ vuiˬ dawˬ k'oˆ ve le สมุนไพรจินดามณี ceˇ le, ยาผงจินดามณี ยาผีบอก k'oˆ ve kaꞈ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ suhˉ gu naˆ tsuhˇ mui teˇ hpaˍ le awˬ htuˉ aꞈ hpfuhˇ hpfuhˇ lehˬ keu leh htiˆ haw chehˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Chi teˇ hkui อำเภอสารภี สันทราย hpawˇ kaꞈ ceˇ, ดอยสะเก็ด hpawˇ kaꞈ naˬ leh naˆ tsuhˇ yawˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ la ve ceˇ le. Yawˇ dawˬ taˍ ve naˆ tsuhˇ k'awꞈ tehˆ nyi a nyi ve chaw suhˉ gu naˆ tsuhˇ mui awˬ hk'aw lo สารสเตียรอยด์ pawˇ a ve law ceˇ le. Hk'e k'o suhˉ gu naˆ tsuhˇ mui teˇ hpaˍ vuiˬ dawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Maˇ oˬ ve le yawˇ hui hk'awꞈ lawˉ tehˉ tsuhˇ toˇ a leh yehˬ hk'aw ca na hawˇ toˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o maˇ oˬ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ tiˉ hawˇ ve law ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ le g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to gu hehˇ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le นโยบาย hpu teˇ meunˍ ve awˬ lawn kaꞈ loˬ, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, นายก hpu teˇ meunˍ piˇ laˇ k'oˆ leh le, ha k'aˉ jaˇ k'oˆ ma awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ Messenger hpawˇ tawˇ yaw keu laˇ ve k'oˆ ma le, นายก ma k'oˆ leh hpu teˇ meunˍ baꞈ keu laˇ k'oˆ leh le, yawˇ ธนาคาร hk'aw teˇ nyi teˇ nyi k'ai leh awˬ บัญชี ca hpaw leh พร้อมเพย์ ca caˇ e ve le hk'aw k'oˆ chaw k'o meuˇ hk'aw yaꞈ la k'o e ธนาคาร teˇ nyi ve awˬ hkawꞈ chi g'aˇ e teˇ te laˇ k'oˆ leh, yawˇ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi hkanˍ te a ve ceˇ. Hk'e k'o g'a tuˬ awˬ pon gu teh peuˬ naˉ yaꞈ hk'aˇ teˇ meunˍ baꞈ ve maˇ g'a lawˬ le maˇ piˇ laˇ-oˬ ve leh k'oˆ leh le na laˇ ve โครงการ chi ve awˬ kaꞈ le chi teˇ hkui lehˬ jehˇ a heꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ te naˍ hk'aˬ hk'e na maˇ suhˍ sheˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ ve lawˬ na ve ceh tiˉ yoˬ le chi teˇ lawn kaꞈ. Hk'e k'awꞈ te heꞈ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awꞈ na loꞈ la ve baꞈ te ve awˬ lawn le hk'a dehꞈ maˇ na cehˬ daꞈ heꞈ ve hehˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve maˇ jaˇ le. Awˬ lawn sehˆ lawn hk'e cawˬ law le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve le awˬ lawn teˇ lawn k'ai shaˍ. Teꞈ chiˉ baꞈ maˇ cawˬ ve le, หมายเลข 6 หมายเลข 0 0 0 kaꞈ maˇ cawˬ, ทะเบียน สำรวจ kaꞈ maˇ cawˬ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw chehˇ laˬ ve awˇ chi hk'awꞈ hpaˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ shu te htaˇ maˇ ca te leh, teꞈ chiˉ laꞈ htaˇ maˇ cawˬ, chi teˇ moˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ leh le ngaˬ geh lo na loꞈ la ve maˇ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve lehˬ le, ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a le, hk'e g'a te tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ chi awˬ le, chi hk'e cawˬ ve yoˬ le. 30 nyi 6 ha pa chi awˬ hk'aw lo le, a hpuiˇ awˬ hk'aw lo shu chi teˇ hpawˆ baꞈ te ve awˬ lawn hpaw ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui k'ai leh ca na nyi le, hk'e g'a te cawˇ ve. Awˬ lawn k'o, เจ้าหน้าที่ a hpuiˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ hto laˇ g'a tuˬ yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le nawˬ hui na nyi gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ lawn k'o le, sa taˇ piˇ laˇ ve hk'aˇ suh paoˉ laˇ ve ceh hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ baꞈ awˬ tehˬ g'a tuˬ laˇ, maˇ heˆ leh baꞈ hk'aˬ hk'e g'a tuˬ le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ na loꞈ la ve le. Chi kaꞈ ngaˬ k'oˆ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ, shehˆ hk'aˇ hk'e le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na nyi loꞈ la ve awˬ lawn teˇ hk'aˇ chaw le, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ naˉ le hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve chaw, 30 nyi htaˇ a hpuiˇ awˬ shu baꞈ te ve taˍ hpaw htaˇ le oˇ k'ai leh ca na nyi le. Chi teˇ hk'aˇ hk'awꞈ laˇ-oˬ naˉ le. Peuˬ aˉ k'o nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ le, chi teˇ pawˆ baꞈ te ve mehˆ baꞈ awˬ tehˬ tehˬ g'a ve laˇ, สัญชาติไทย piˇ laˇ ve laˇ k'oˆ leh na laˇ ve le. Chi teˇ hk'aˇ awˬ k'ai shaˍ le. Chi teˇ hk'aˇ, nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ naˉ le, awˬ tehˬ tehˬ piˇ laˇ ve laˇ k'oˆ leh na laˇ ve le. Shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ le na loꞈ la ve awˬ, chi teˇ pawˆ baꞈ te ve mehˆ baꞈ taˍ daˇ awˬ piˇ laˇ ve k'oˆ ve yoˬ laˇ k'oˆ leh na laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ toˉ k'o hk'awꞈ laˇ-oˬ naˉ, a hpuiˇ awˬ เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ geh awˬ ca na daꞈ nyi k'oˆ leh hto laˇ-oˬ le. Gu k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ naˉ, hk'e k'o nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ chi teˇ pawˆ baꞈ te ve k'oˆ ve mehˆ baꞈ tehˬ maˇ g'a ve laˇ k'oˆ ve chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'ai shaˍ le. Chi ve awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ ve le. Chi teˇ hkui หมายเลข 6 หมายเลข 00 le, shehˆ moˍ chi le baꞈ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ nawˬ hui leh paw kuiˬ awˬ ti หลักฐาน cawˬ ve ใบเกิด cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o le สัญชาติไทย lawˬ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui paw kuiˬ awˬ ti หลักฐาน maˇ cawˬ, ใบเกิด maˇ cawˬ ve law k'o le, chi ve baꞈ le, บัตรสัญชาติไทย maˇ g'a mehˍ le. Aˬ ma piˇ laˇ ve le k'oˆ k'o le, บัตรหมายเลข 8 k'oˆ ve teˇ hk'aˇ k'awꞈ pa keu laˇ ve ceˇ le. หมายเลข 6 หมายเลข 0 teˇ moˍ naˉ le, nawˬ hui paw kuiˬ awˬ ti awˬ taˇ ca maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o le, ca maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o naˉ le, chi teˇ pawˆ baꞈ te ve awˬ hk'aw lo บัตร le hpfuhˇ-ehˍ ve maˇ g'a mehˍ le, สัญชาติไทย maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ หมายเลข 6 leh หมายเลข 00 teˇ moˍ chaw หมายเลข 8 teˇ hk'aˇ k'awꞈ tzuhˆ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o หมายเลข 8 chi mehˆ หมายเลข 6 leh หมายเลข 0 aꞈ hk'aˬ hk'e te pui daꞈ ve le. Baꞈ taˍ daˇ awˬ hk'a shuˍ-ehˍ ve awˬ maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ ve le teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ ve pui daꞈ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, หมายเลข 6 leh หมายเลข 00 teˇ hpaˍ หมายเลข 8 pa g'a ve teˇ yanˇ htaˇ หมายเลข 8 chi le awˬ bon hk'aˬ hk'e te cawˬ ve le k'oˆ k'o, หมายเลข 8 g'a ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ chehˇ hpehꞈ ve ceˇ le. บัตรต่างด้าวถาวร k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ chehˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le บัตรต่างด้าว หมายเลข 8 g'a ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ kaꞈ k'e kaꞈ liꞈ ma aˉ hkaw lawˬ tuˬ maˇ loˍ ceˇ le. Hk'aˬ kaꞈ k'e hpehꞈ ve naˉ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ k'e hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o หมายเลข 6 leh หมายเลข 0 law k'o, awˬ nawˇ พื้นที่ law k'o le ngaˬ hui a hpuˇ awˬ k'ai leh liꞈ ma aˉ hkaw g'a lawˬ-e sheˍ ve le. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ k'e maˇ hpehꞈ a heˆ leh, หมายเลข 0 leh หมายเลข 6 le k'e maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ หมายเลข 8 teˇ hk'aˇ awˬ tzuhˇ loꞈ la ve law k'o k'e hpehꞈ ve ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le หมายเลข 6 leh หมายเลข 0 naˉ le chi teˇ hkui ve หมายเลข 8 awˬ hk'aw lo pa loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o สัญชาติไทย le baꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve kaꞈ lawˬ tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve ceˇ le. K'o chi teˇ pawˆ baꞈ te ve nyiˇ yaꞈ law mehˍ le. Awˬ tehˬ tehˬ ve baꞈ te laˇ ve kaꞈ teˇ moˍ le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o le บัตรต่างด้าวถาวร k'oˆ ve piˇ laˇ ve หมายเลข 8 teˇ moˍ awˬ hk'aw lo tzuhˆ keu laˇ ve le nyiˇ moˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o baꞈ tehˬ tehˬ สัญชาติไทย lawˬ hpehꞈ ve หมายเลข 6 หมายเลข 000 teˇ hpaˍ naˉ le hk'aˬ hk'e g'a cawˬ cawˇ ve le k'oˆ k'o le คุณสมบัติ naˉ le สัญชาติไทย lawˬ tuˬ ve teˇ nawˬ hui le paw kuiˬ awˬ ti le หลักฐาน g'a cawˬ ve ceˇ สัญชาติไทย le lawˬ tuˬ ve naˉ le nawˬ hui paw kuiˬ หลักฐาน g'a cawˬ ve ceˇ ใบเกิด g'a cawˬ ve k'oˆ lo naˉ ngai ngai le. Hk'e k'o ใบเกิด cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o lehˬ le สัญชาติไทย lawˬ hpehꞈ ve หมายเลข 6 หมายเลข 0 teˇ hpaˍ naˉ baꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve g'a tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve le. Hk'e te leh ใบเกิด maˇ cawˬ kaꞈ yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ chehˇ ve le liꞈ hiˉ chehˇ ve teˇ moˍ kaꞈ สัญชาติไทย lawˬ hpehꞈ ve ceˇ หมายเลข 6 หมายเลข 0 cawˬ ve teˇ hpaˍ naˉ Le hk'e te leh, liꞈ henˇ awˬ peuˬ ve ปริญญาตรี henˇ awˬ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, สัญชาติไทย lawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. สัญชาติไทย lawˬ hpehꞈ ve le, หมายเลข 6 leh หมายเลข 0 สัญชาติไทย g'a hpehꞈ ve lehˬ le, liꞈ henˇ chehˇ ve, liꞈ henˇ awˬ peuˬ ve le, hk'e te leh paw kuiˬ awˬ ti หลักฐาน cawˬ ve naˉ, htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo paw ve k'o ใบเกิด cawˬ ve leh le, mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ te piˇ g'a ve chi teˇ hpaˍ law k'o, หมายเลข 6 maˇ k'o หมายเลข 0 awˬ hk'aw lo chehˇ a kaꞈ le, baꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve สัญชาติไทย lawˬ g'a ve ceˇ le. Chi teˇ hk'ehꞈ le, g'a-oˬ mehˍ le, สัญชาติไทย lawˬ g'a ve a shuˍ a shuˍ le, hk'aˬ hk'e g'a cawˬ cawˇ ve g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o, สัญชาติไทย lawˬ maˇ g'a heꞈ ve บัตรต่างด้าวถาวร teˇ hpaˍ g'a ve le, หมายเลข 6 หมายเลข 0 leh หมายเลข 00 naˉ le, chi teˇ hpaˍ บัตรต่างด้าวถาวร หมายเลข 8 awˬ hk'aw lo tzuhˆ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, บัตรต่างด้าวถาวร k'oˆ ve chaw le, htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ chehˇ hpehꞈ ve le, peuˬ laˇ htaˇ co co taiˍ taiˍ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ awˬ tehˬ awˬ na htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ chehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, hk'awꞈ nawˉ law k'o kaꞈ le, baꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve สัญชาติไทย kaꞈ lawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ naˉ le, a shuˍ teˇ g'aˇ g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o, baꞈ awˬ ha htawnˍ feu laˇ ve le ngaˬ le. Nawˬ hui kaꞈ ngaˬ yonˍ leh htawnˍ feu laˇ ve hehˉ le, ngaˬ kaꞈ na g'a jaˇ le. Yonˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ g'aˇ baꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ htawnˍ feu maˍ laˇ ve. Hk'e k'o, บัตรหมายเลข 0 หมายเลข 6 cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, 30 nyi law k'o le, a hpuˇ awˬ te awˬ hk'aw lo haˆ ca caˉ daꞈ leh haˆ ca te le. Chi teˇ pawˆ baꞈ te ve aꞈ caˉ daꞈ ve chaw awˬ yanˇ ngaˇ nyi ceh tiˉ yehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, นายอำเภอ teˇ pawˆ teˇ yawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le, baꞈ piˇ tuˬ maˇ piˇ tuˬ chaw le, นายอำเภอ yawˇ hk'aˇ yawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh kanˇ paˆ cawˬ ve ceˇ le. นายอำเภอ le mawˇ kaꞈ กระทรวงมหาดไทย awˬ maˇ yuˬ k'ai naˉ le, peuˬ laˇ htaˇ hk'e le maˇ mawˬ-oˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ บัตรหมายเลข 0 หมายเลข 6 หมายเลข 00 cawˬ ve teˇ hpaˍ le, haˆ ca te le, หมายเลข 6 หมายเลข 0 cawˬ ve kehˉ หมายเลข 8 g'a ve law k'o le, laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ daꞈ law le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ หมายเลข 6 cawˬ ve k'oˆ ma naˉ le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ mehˍ paw kuiˬ awˬ ti hpaˇ maˆ k'oˆ leh te keu-a ve law ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ moˍ law k'o le g'a gu-e ve le, chi teˇ pawˆ nawˬ hui hk'awˇ mvuh keu-a ve maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ g'a gu-e ve mehˍ le. A hpuˇ awˬ k'ai leh g'a ca gu-e ve le. Hk'e te leh หมายเลข 6 หมายเลข 0 le, nawˬ hui hpaˇ maˆ te-a ve paw kuiˬ hpaˇ maˆ te-a kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ naˉ le, shu หมายเลข 8 k'awꞈ tzuhˆ keu laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, hk'awꞈ nawˉ law k'o le, สัญชาติไทย lawˬ hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi-a nyi k'o le, หมายเลข 8 le, chi k'awꞈ g'a ve chi kaꞈ baꞈ tehˬ tehˬ ve hk'aˬ ma ma maˇ peu daꞈ-o k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, baꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve maˇ heˆ heˆ k'oˆ ceh yoˬ le, บัตรต่างด้าวถาวร k'oˆ ve ceh naˉ le. Hk'e k'o le, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ baꞈ cawˬ ve a ma te บัตรต่างด้าว k'awꞈ te laˇ ve, บัตรต่างด้าว te k'o baꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve le, lawˬ maˇ g'a-o k'oˆ naˉ maˇ heˆ mehˍ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui หมายเลข 6 หมายเลข 0 teˇ hpaˍ cawˬ ve chi le, บัตรต่างด้าว hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ yanˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na g'a ve awˬ บัตรต่างด้าว k'oˆ ve chaw ma mvuhˇmiˬ chaw, Kaˍbuˍchaˍ chaw naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ la ve oˇ ve teˇ moˍ aꞈ dawˇ ve le. Oˇ ve teˇ moˍ lehˬ chi le, chi teˇ pawˆ baꞈ te ve awˬ hk'aw lo maˇ geh mehˍ le. Chi teˇ moˍ aꞈ maˇ te piˇ, passport visa te leh loꞈ la ve teˇ hpaˍ maˇ g'a mehˍ le. Passport visa te-a ve teˇ moˍ lehˬ maˇ g'a le. Chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ maw jaˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ law k'o le, shu สำรวจ taˍ ve le, หมายเลข 6 awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ สำรวจ ve, หมายเลข 0 nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ สำรวจ ve le, hk'e te leh shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ หมายเลข 00 naˉ le, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ หมายเลข 8 awˬ hk'aw lo le บัตรต่างด้าวถาวร te piˇ ve le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le maˇ heˆ naˉ le. Hk'e k'o, nawˬ hui hpaˇ maˆ keu-a laˇ ve le, paw kuiˬ awˬ ti hpaˇ maˆ tiˉ-a laˇ ve k'oˆ leh le, naˍ laˇ ve teˇ chiˉ maˇ heˆ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ hk'awˇ mvuh maˇ cawˇ ve law k'o kaꞈ le, nawˬ awˬ to nawˬ g'a รับรอง ve ceˇ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le nawˬ paw kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo mawˬ-a leh k'oˆ leh le, shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ paˍ kaꞈ maˇ loˍ ceˇ le. Nawˬ awˬ to nawˬ g'a รับรอง ve ceˇ. Hk'e te leh taˍ nyuꞈ le nawˬ ve laꞈ naw พิมพ์ลายนิ้วมือ leh nawˬ te yaꞈ jaw maˇ te yaꞈ jaw ve taˍ nyuꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le, shu k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suh geh ve law k'o, baꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve g'a ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ-a k'o, teˇ pawˆ tiˉ baꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve สัญชาติไทย g'a leh baꞈ g'a htawnˍ ve ceˇ. Hk'e te leh nawˬ hui หมายเลข 6 leh หมายเลข 0 le, baꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve awˬ hk'aw maˇ geh-a ve teˇ moˍ law k'o, หมายเลข 8 teˇ moˍ awˬ hk'aw lo keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, หมายเลข 8 teˇ moˍ k'awꞈ g'a awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o kaꞈ baꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve lawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, Na cehˬ awˬ hehˉ ne le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh na cehˬ awˬ hehˉ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ awˬ lawn chi a le, ca g'aꞈ na ca g'aꞈ caˍ veu laˇ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ hk'a dehꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve, maˍ e le cehˬ kaꞈ le, nawˬ hui leh awˬ shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh ve law k'o, สัญชาติไทย le lawˬ g'a ve le. Maˍ e le cehˬ teˇ moˍ kaꞈ naˉ le, maˍ e le cehˬ teˇ moˍ chaw a ma k'oˆ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw aꞈ baꞈ cawˬ ve chaw aꞈ ca heuˆ la ve awˬ miˇ ma, oˇ hk'e ve teˇ moˍ aˉ heˆ le naˍ le, maˇ heˆ le ngaˬ na yaꞈ e le naˍ le, le, maˇ cawˇ ve law k'o kaꞈ cawˇ tuˬ kaꞈ tcuhˉ gu a laˇ le awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ baꞈ te ve hpawˇ kanˉ te chehˇ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o maˍ e le cehˬ teˇ moˍ chaw le, aw le, maˍ e le cehˬ teˇ moˍ chaw chi hk'e law mehˍ le. Yaˇ teˇ hpaˍ maˍ e le cehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law k'o le, ทะเบียนบ้านสีเหลือง awˬ hk'aw lo le, oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e hpehꞈ ve ceˇ le. A lo ngaˬ kaꞈ chi teˇ law maˇ gu e laˇ le, maˍ e le cehˬ awˬ lawn naˉ, maˇ gu e laˇ, teˇ haˉ k'awꞈ gu e laˇ leh k'awꞈ g'aꞈ chaˍ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Maˍ e le cehˬ teˇ moˍ le, maˍ e le cehˬ teˇ moˍ Aw le, maˍ e le cehˬ teˇ moˍ chi awˬ บุคคลประเภทที่หก ซึ่งเกิดในประเทศไทยกลุ่มนี้จะ ในทะเบียนประวัติจะมีเลขขึ้นต้นด้วยเจ็ด Aw le, chaw สัญชาติไทย lawˬ hpehꞈ ve le, maˍ e le cehˬ teˇ moˍ chaw naˉ le, lawˬ hpehꞈ ve law mehˍ. Oˇ hk'e le, baꞈ te ve awˬ lawn lehˬ, le ngaˬ shaˍ ve hk'aˇ suh nawˬ hui htaꞈ hto laˇ k'ai peuˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ mehˍ, hk'a dehꞈ aˉ kaˇ daꞈ leh k'oˆ ma, YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ le naˍ, kaˇ daꞈ laˇ maˇ kaˇ daꞈ ceˇ yoˬ leh a, hk'aˬ hk'e te leh le, pa haˉ cawˬ jaˇ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ aˉ kaˇ leh a, YouTube paˇ teˇ peuˬ tzuhˆ hpaw nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e k'ai piˇ le naˍ, YouTube paˇ awˬ maˇ kaˇ ceˇ mehˍ le. Maˇ kaˇ laˇ YouTube paˇ awˬ. Toˇ ngaˬ k'o tawˇ yaw ve shaˉ kaꞈ leh la yoˬ hk'e kaꞈ nawˬ hui maˇ kaˇ k'oˆ laˇ leh, hk'aˬ hk'e ve le naˍ. Ngaˬ k'o tawˇ yaw ve hk'awꞈ hk'aw kaꞈ pawˇ leh awˬ le hk'e kaꞈ maˇ kaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, maˇ kaˇ ve chaw nyiˇ yaꞈ le teˇ yaꞈ internet maˇ daꞈ ve, teˇ yaꞈ law k'o ngaˬ paˇ awˬ pa haˉ cawˬ ve, mehˆ kaꞈ nawˬ paˇ awˬ pa haˉ cawˬ ve le. Teˇ peuˬ nyi a nyi shaˍ mehˍ le, YouTube paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ tcuhˉ hto laˇ mehˍ. A lo k'oˆ tehꞈ k'oˆ na, k'oˆ tehꞈ k'oˆ na maˇ kaˇ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ nyi ma i jaˇ le. Maˇ kaˇ k'oˆ laˇ k'o le, k'oˆ a ve kaꞈ, awˬ g'aˇ hui a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ huiˍ jaˇ e ve naˉ le. YouTube paˇ awˬ maˇ kaˇ ceˇ le yoˬ leh a, YouTube paˇ awˬ maˇ kaˇ ve. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le, kaˇ maˇ kaˇ le naˍ hk'aˬ hk'e le naˍ. Maˇ kaˇ k'oˆ laˇ k'o le, k'oˆ a ve kaꞈ, awˬ g'aˇ hui a ve awˬ hk'oˆ kaˇ paˇ neˬ le, YouTube paˇ awˬ kaˇ neˬ le, awˬ bon jaˇ le. Teˇ hpaˍ maˇ kaˇ teˇ hpaˍ kaˇ k'oˆ laˇ leh hk'aˬ hk'e le naˍ dawˇ leh ngaˬ kaꞈ k'awꞈ chehˇ a nyi ve, awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o naˉ le chi kaꞈ baꞈ te ve awˬ lawn le, maˇ na cehˬ leh awˬ na nyi laˇ tuˬ cawˬ k'o โทรศัพท์ kaꞈ te laˬ leh na kaꞈ hpehꞈ aw le, maˇ heˆ kaꞈ Messenger hpawˇ tawˇ yaw keu a laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le, ngaˬ awˬ yanˇ cawˬ laˇ k'o ngaˬ k'awꞈ g'aꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ naˉ le, maˇ caˆ muiˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ meuˇ a ma hk'awꞈ laˇ ve chaw teˇ pawˆ pawˆ k'o kanˉ te chehˇ le, jeˬ daꞈ chehˇ, kaˇ g'aꞈ chehˇ htaˇ law k'o, nawˬ hui na nyi laˇ kaꞈ ngaˬ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a heˆ ve le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o, k'awꞈ k'awꞈ la awˬ g'aˇ k'awꞈ jehˇ k'o k'awꞈ leuˇ e ve k'oˆ ma le. Ngaˬ kaꞈ leuˇ e puiˉ jaˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, leuˇ e puiˉ jaˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, vaˇ siˍ juˇ a ve htaꞈ pa taw leuˇ e puiˉ jaˇ mehˍ le. Oˇ hk'e le hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ le, โครงการ le, เที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve chi kaꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo ngaˇ sehˉ g'a ceh tiˉ piˇ ve ceˇ, ngaˇ sehˉ g'a le. Guˇ to e ve nyi ma pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ le ลงทะเบียน leh ca guˇ e le, teˇ g'aˇ teˇ hkuˇ tawˆ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh guˇ ve mehˍ le, shu mvuhˇmiˬ awˬ guˇ ve maˇ shawˍ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa htaˇ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o te leh แก๊ง call center awˬ lawn a tcuhˉ k'oˆ a shaˍ le. A lo ngaˬ geh kaꞈ te laˬ ve k'oˆ ma le, saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, hpu ngaˇ hinˉ baꞈ a tcuhˉ tsuhˇ laˇ chi teˇ ha pa, hpu hpu yehˇ maˇ loꞈ e laˇ ve k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi le shaˍ tiꞈ te mehˍ. Liꞈ bvuhꞈ laˬ ve le, liꞈ bvuhꞈ laˬ ve kaꞈ cawˬ nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, mehˆ hpfuhˇ awˬ ha AI teˇ hpaˍ yehˇ leh neˉ hui hk'a shuˍ ehˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ le. AI chi cheuˬ jaˇ mehˍ. Hk'e k'awꞈ te heꞈ leh awˬ hkawˇ kaꞈ le neˉ hui awˬ viˉ awˬ nyi neˉ hui yehˬ k'a hk'aw chaw ve awˬ hkawˇ hk'a shuˍ ehˍ te leh le, te laˬ ve ceˇ AI yehˇ leh te g'a ve ceˇ mehˍ. Poˬ htoˇ kawˆ jaˇ le AI chi chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ jaˇ mehˍ. Neˉ hui maˇ heˆ heˆ kaꞈ neˉ hui awˬ to hk'e le te leh kaꞈ mehˆ hpfuhˇ awˬ ha kaꞈ k'awꞈ pa g'a ve ceˇ k'o AI chi le naˍ hkaˇ bon mehˆ hpfuhˇ hk'a shuˍ ehˍ te leh nawˬ hui geh awˬ video hk'aw te laˬ k'o kaꞈ hpu ca na chiˇ la k'o taˇ te mehˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ ve awˬ hkawˇ message hk'aw tawˇ yaw keu a leh nawˬ hui geh awˬ hpu ca na chiˇ la kaꞈ taˇ piˇ mehˍ le. Oˇ ve lehˬ AI kanˉ te chehˇ ve mehˍ le. Hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ le AI htaꞈ yehˇ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hiˍ caˇ ve ceˇ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te le chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le kawˆ jaˇ le AI k'oˆ ve chi teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la laˇ leh le, neˉ hui chaw yaˇ awˬ ta kaꞈ kanˉ te g'a la chehˇ awˬ k'oˆ ma le kawˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o daꞈ ve hpawˇ yehˇ tuˉ k'o chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ la uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpawˇ yehˇ a laˇ k'o lehˬ, luˬ tuˬ siˆ tuˬ le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a biˇ loꞈ la ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o AI chi le mehˆ hpfuhˇ kaꞈ, neˉ hui ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ yawˇ te g'a ve ceˇ. Neˉ a neˉ naˍ hkaˇ bon hk'a shuˍ ehˍ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ te laˬ law k'o lehˬ taˇ piˇ mehˍ le hpu na chiˇ la k'o le. Hk'e k'awꞈ te heꞈ leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ te g'a ve ceˇ k'o AI le kawˆ jaˇ mehˍ. Naˍ hkaˇ bon ve hkawˇ chi hk'e le te leh nawˬ hui geh awˬ hpu ca na chiˇ la k'o taˇ piˇ mehˍ le. Ngaˬ Facebook hk'aw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hpu maˇ na chiˇ mehˍ le. Maˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ ngaˬ le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ le awˬ kaˍ awˬ nu ca chiˇ ve le mawꞈ k'aw mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh ca chiˇ ve naˉ le, message hk'aw โทรศัพท์ hk'aw chi hk'e te leh hpu na chiˇ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Taˇ piˇ mehˍ le kawˆ jaˇ le. Chi teˇ hkui AI kanˉ te ve teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e awˬ lawn k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shu hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve a le maˇ g'a ce loꞈ e tuˬ awˬ pon, shu hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ hk'aˇ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ hkui message hpawˇ maˇ haꞈ laˇ heꞈ mehˍ. Awˬ bon te leh aˬ teˇ hkui htaˇ le k'awꞈ te laˬ laˇ le. Teˇ hkui sa taˇ paoˉ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui te laˬ kaꞈ ngaˬ haꞈ laˇ maˇ g'a sheˍ le. Sa taˇ paoˉ peuˬ a shaˍ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ maˇ hawˍ daꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo แก๊ง call center awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve chi le Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ lawn ceˇ mehˍ. Chi lehˬ le miˬguiˬ hk'oˆ UN hpawˇ yawˇ hui k'oˆ tawˆ la ve le chi teˇ hkui g'aꞈ chaˍ nyi ve awˬ hk'aw lo hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ kuiˬ awˬ ti lonˉ le แก๊ง call center awˬ moˍ awˬ ti lonˉ chaw Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ lawn ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le แก๊ง call center Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve a le aˬ miˍ internet tawˆ baˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo le Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ แก๊ง call center ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ chehˇ ve chaw htaꞈ naˉ le maˇ g'a hiˍ caˇ leh yawˇ hui maˇ g'a ve shu e ve le laiˉ meunˍ laˬ ceˇ, sehˆ meunˍ laˬ hk'e le shu ve ceˇ mehˍ. Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ chaw le shu kaꞈ yaꞈ piˇ le kanˉ maˇ te caˇ teˇ nyi teˇ nyi chehˇ leh shu geh teˇ ca hiˍ caˇ toˇ ve le shu peu eˬ mehˍ peu eˬ kaꞈ yaꞈ piˇ le chaw yaˇ awˬ g'a caˇ gaˇ law k'o kanˉ g'a te caˇ ve le hkui sheh laꞈ sheh nawˬ a ve htaꞈ pa taw le hk'e shu hui a ve kanˉ te g'a ve le a hk'e le hiˍ caˇ k'ai piˇ ve แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ uiˍ jaˇ heˉ mehˍ le. Hk'e k'o แก๊ง call center awˬ ti lonˉ chi awˬ Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ lawn ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ miˬ tcuhˉ hpawˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ maˇ daꞈ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e faˇ kaꞈ le hpeuꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ kaꞈ 728 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ nyi paˍ nawˇ pa do k'oˆ leh yawˇ k'oˆ ve a naˆ ceˇ le. Le hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Koˇ ko caˬ heh haˉ raˬ daꞈ yiˍ laˇ MP Laˇ huˍ hti hti Laˇ huˍ daꞈ ruˉ ni le, ꞯ Laˇ huˍ yaˇ teˇ teˇ awˬ nyi paˍ nawˇ pa do k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ a ceˇ le. Hehˆ paˍ liꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ le, Laˇ huˍ nyiˇ ma kaꞈ awˉ poˆ kaꞈ naˉ le, NTMJ kaꞈ le, haꞈ maˆ kaꞈ le, teˇ tawˇ yaw loˍ mehˍ. Aˬ moˍ k'o hk'aw neˇ chaˇ maˇ daꞈ la ceˇ le. Hpaw le kaꞈ le, a pi na re kaꞈ le, dawˇ hk'am na lawˇ, JM a shaˍ na yawˬ, JMN Lucy, KDF le, taˇ laˬ na hkaˇ le, nai hki-o le, awˬ nyi paˍ นพดล kaꞈ le, caˬ bon ma leh le, ดารุณี le, a loˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le, suhˍ ha teˇ chi k'awˇ g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, YouTube hpawˇ kaꞈ. Peuˬ aˉ leh Facebook paˇ awˬ kaꞈ 1500 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, 1500 g'aˇ taˆ la leh nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, kaˇ daꞈ awˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ, Facebook paˇ awˬ le a loˍ aˉ meh aˉ ngaˬ beuꞈ naˍ ve caweh maˇ heˆ le te maˇ g'a laˇ leh le, le laiˉ g'aˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha laꞈ naw peuˬ ehˉ awˬ ha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi lehˬ, ngaˬ Laˇ hu po Laˇ hu te taˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ. G'aˇ hpfuhˇ maˇ cawˬ le. Awˬ g'aˇ kaꞈ yuˬ tawˇ aˬ miˍ, iˉ kaˆ hpfuhˇ kaꞈ le, iˉ kaˆ hpfuhˇ mehˆ aˬ miˍ leh awˬ internet hpfuhˇ kaꞈ le ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh te k'ai chehˇ ve. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. Facebook paˇ awˬ ngaˬ คลิปวิดีโอ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te taˆ laˇ ve YouTube hpawˇ te taˆ laˇ ve g'a mawˬ ve law k'o kaꞈ, nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. Hpu a tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ g'a ve law k'o, ngaˬ kaꞈ internet hpfuhˇ aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a keu leh Laˇ hu po Laˇ hu k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon le awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ lawn k'o shu g'aˇ hpfuhˇ piˇ laˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ Laˇ hu yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo Laˇ hu po Laˇ hu te taˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o chi teˇ hkui lehˬ zaꞈ leh TV nyi maˇ k'oˆ le awˬ ha nyi kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˉ g'a jehˇ cawˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ naˍ riˍ hk'a dehꞈ yuˬ taˇ leh le mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te kaꞈ kaˇ hkaˇ kaꞈ keˬ keˬ mvuhˇ mvuhˇ te veu laˇ leh awˬ yanˇ chi htaꞈ g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon le ngaˬ kaꞈ Laˇ hu po Laˇ hu coˇ caˇ leh nyi ma cawˬ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. คลิปวิดีโอ ehˉ te taˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ keu-a ve mawˬ law k'o kaꞈ Facebook hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ hpu g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a maˇ le. Awˬ lawn k'o chi ngaˬ Laˇ hu hkawˇ yehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ไลฟ์สด ve maˇ g'a mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ g'a kaꞈ le te taˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ YouTube paˇ awˬ toˉ k'o a tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ g'a-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˆ la leh g'a mawˬ ve law k'o kaꞈ g'a ga chehˇ leh liꞈ teˇ hpaˍ g'a ga bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. Chi ngaˬ Laˇ hu po Laˇ hu te taˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, Laˇ hu yaˇ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ ga laˇ k'o shu chaw ngaˬ maˇ ga laˇ-oˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ chaw Laˇ hu yaˇ te taˇ ve htaꞈ pa taw shu chaw ceuˬ k'o Laˇ hu hkawˇ na maˇ g'a le. Awˬ tehˬ tehˬ Htaiˇ hkawˇ yehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shu yawˇ Laˇ hu k'o Laˇ hu hkawˇ yehˇ leh le hk'a dehꞈ sa taˇ g'a haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ hto laˇ chehˇ ve, piˇ laˇ chehˇ ve le. Tawˇ hkawˇ yehˇ leh Laˇ hu po Laˇ hu te taˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o, hpu g'a caˇ jaˇ leh te chehˇ ve kaꞈ dawˇ ve law le. Nawˬ hui aꞈ k'oˆ laˇ k'o nawˬ hui kaꞈ ha k'aˉ jaˇ-e le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ shu Facebook hpawˇ te chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o laiˉ meunˍ g'a caˇ ve le. Shu laiˉ meunˍ g'a ngaˬ awˬ hpaˇ cehˬ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ i le. Ngaˬ hpu g'a ve naˍ baꞈ teˇ maˇ teh naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ cuˇ yiˍ g'a ve sa taˇ g'a haꞈ yuˬ ve naˍ baꞈ teˇ teh leh te chehˇ ve le. Hk'e k'o na g'a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chaw law k'o kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ na ve leh awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ taˇ k'oˆ taˇ hk'aiˉ pehꞈ laˇ le, taˇ taˍ nehˬ laˇ le. Chaw yaˇ chaw maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ g'a k'ai k'o nyi ma awˬ g'aˇ nyi puiˉ ve law le. Ngaˬ ve nyi ma suhˍ kaꞈ haˉ pui suhˍ maˇ heˆ le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ nyi ve mehˍ le. Maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve law k'o, awˬ lawn k'o g'aˇ hpfuhˇ caˇ leh te-a ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le, daꞈ ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Laˇ hu po Laˇ hu co caˇ leh te chehˇ ve le. Laˇ hu yaˇ nyi ma haꞈ leh nyi ma cawˬ leh te taˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a laˇ tuˬ kaꞈ le dawˇ law jaˇ mehˍ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ kaꞈ tcuhˇ hawˇ a shaˍ le. Naˆ tsuhˇ hawˇ lehˬ yaˇ cuˇ yiˍ ca ve, yaˇ cuˇ yiˍ piˇ ve le. Yaˇ kaꞈ sehˉ g'aˇ le hiˆ chehˇ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyiˇ shehˆ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le ngaˬ naˆ tsuhˇ yuˬ hawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le g'a ga vuiˬ laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ g'a ve awˬ mehˍ a tcuhˉ tcuhˉ ve law k'o le Laˇ hu yaˇ ga kuiˬ mawˬ k'o-e ga k'e le. Hk'e k'o a tcuhˉ k'awꞈ g'a k'o-e le yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve htaꞈ pa taw liꞈ hiˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw yaˇ ga piˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui g'a ga vuiˬ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw law k'o kaꞈ haˆ haˆ na-e piˇ le. Hk'e k'o awˬ lawn te yaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ hto maˍ laˇ gaˇ ve น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ k'oˆ ve le awˬ caˇ awˬ ma naˬ hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˬ le ti mi te heh te jaˇ, sa maˇ miˬ te jaˇ leh cawꞈ naˬ awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve law k'o le น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve chi bawˆ sehˉ piˇ-a k'o hkeh la-oˬ mehˍ le. Yaˇ nyi le ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve ceh law k'o naˉ le nawˬ hui awˬ tehˬ tehˬ ve maˇ g'a haꞈ yuˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh vuiˬ leh yehˇ a nyi lawˇ a nyi ve law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve nawˬ hui awˬ to nawˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le, uˉ k'oˍ muiˬ uˉ hpu hpeuˆ naˉ le, migraine hpehꞈ ve, uˉ k'oˍ g'awˇ g'awˇ te muiˬ ve le. Hk'e k'o chi ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ package le awˬ ha teˇ g'uiˬ awˬ kawˇ teˇ g'uiˬ paˍ ve mehˍ le. Aˬ ma te leh k'o kawˆ piˇ peh jaˇ leh le, shu aꞈ maˇ shuˍ tuˬ awˬ pon naˉ ngaˬ awˬ meh kaꞈ pa leh awˬ ha kaꞈ k'awꞈ nehˉ leh le, peuˬ laˇ htaˇ กัญชาผัด cawˬ ve yuˬ baˬ ve le. Aˬ ma te leh k'o k'o, กัญชา tcuhˉ naˆ tsuhˇ hk'aw ceh pawˆ a ve le, กัญชา hk'a peu-eˬ maˇ heˆ mehˍ le chi ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ le, naˆ tsuhˇ te yehˇ ve maˇ heˆ k'o กัญชา law k'o lehˬ le, awˬ kaˍ awˬ nu yuˬ leh hk'e te yehˇ maˇ hpehꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chaw le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ yawˇ te tawˆ a ve naˆ tsuhˇ hpawˇ yehˇ ve htaꞈ pa taw pa haˉ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ กัญชา awˬ hpaˆ kaꞈ yuˬ tawˆ ve naˉ le. Hk'e k'o กัญชา 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ heˆ naˉ chi ceh pawˆ a ve le. Hk'e k'o uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˬ ve naˉ le, peh cheꞈ ve maˇ k'oˆ naˉ, puiˉ cheꞈ ve le, awˬ tzuhˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ yehˇ a nyi le g'a ga vuiˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ law k'o le ngaˬ chi le uˉ nawˬ nehˆ maˇ daꞈ-o k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ pawˆ k'o haꞈ k'aˉ jaˇ le. Laiˉ ceuˬ kanˉ te maˇ jaˇ leh maˇ nawˇ-e ve k'oˆ ma, ngaˬ maˇ maˇ te ve k'oˆ nawˬ hui a ciˉ htoꞈ maˍ laˇ le. Mvuhˇ shawˉ k'o teˇ naꞈ ngaˇ naˍ riˍ htaˇ tu ve, tu la leh yaˇ awˬ chiˇ awˬ te caˍ ve le, yaꞈ k'ai tuˬ ve le. Teˇ g'aˇ la k'o iˉ kaˆ hehˉ k'o yaˇ g'awˬ k'oꞈ-e ve le. Hkawꞈ naˍ riˍ 40 g'uˇ suhˍ aˉ hk'aw g'a tawˆ-e ve le. Tawˆ-e k'o le yaꞈ g'awˬ k'oꞈ g'awˬ k'oꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'awˬ k'oꞈ aˉ k'o ngaˬ kanˉ te kuiˬ a laˬ hk'e 7 naˍ riˍ 8 naˍ riˍ hk'e gaˬ-e kaꞈ cawˬ le. 7 naˍ riˍ hkawehˇ 40 50 hk'e gaˬ-e ve le. Kanˉ te kuiˬ awˬ k'awꞈ te aˉ k'o leh kanˉ k'awꞈ taˍ te ve naˉ le. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ kanˉ te ve tawˇ paˉ k'o jehˇ a ve dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Laiˉ ceuˬ leh yaꞈ เอกสาร คอมพิวเตอร์ kanˉ g'a te ve le. 4 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a gaˬ a cuˇ yaꞈ shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo mui a leh kanˉ te ve le. Chi teˇ ceuˬ k'o yaˇ ehˉ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ ca nyi la ve kaꞈ le g'a haꞈ yuˬ piˇ chehˇ ve le. Teˇ nyi teˇ nyi laˬ ve le. Chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo suhˉ awˬ lawn k'o kaꞈ 80 g'aˇ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, g'awˬ te 4 naˍ riˍ hkawehˇ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ kanˉ k'awꞈ g'aꞈ le yaˇ k'awꞈ g'awˬ ve le. Yaˇ g'awˬ ve le, yaˇ k'awꞈ g'awˬ leh aˉ hk'aw teˇ g'aˇ hpehꞈ aˉ k'o teˇ kaꞈ hpiˇ sheˍ hiˇ ve k'awꞈ g'awˬ k'oꞈ-e ve naˉ. K'e k'awꞈ g'awˬ k'oꞈ aˉ k'o awˬ chiˇ awˬ k'awꞈ te caˍ aˉ k'o teˇ pawˆ yaˇ g'a k'awꞈ g'uiˇ g'awˬ hk'awꞈ-e ve le. K'awꞈ g'uiˇ g'awˬ hk'awꞈ la k'o chaw k'awꞈ g'uiˇ pawˆ taˆ la ve mehˍ le. Chi lehˬ ngaˬ ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aˇ yoˬ le. Nawˬ hui kaꞈ hto maˍ laˇ le. Hk'e k'o ngaˬ luˇ-e ve kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma teˇ pawˆ pawˆ k'o kiˍ a laˇ k'o naˉ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o nyi ma maˇ htiˇ ve kaꞈ cawˬ ve law le. Ngaˬ maˇ tawˇ g'a ve maˇ heˆ lehˬ ngaˬ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ g'a ve le. Mawˇ g'a awˬ kaꞈ maˇ g'a heꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ mawˇ haꞈ yuˬ leh sehˇ htuˇ a ve kaꞈ mawˬ naˉ le. Ngaˬ nyi g'aꞈ nyi g'a ve mehˍ le. Mawˇ suhˍ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ sehˇ htuˇ a ve hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ htaˇ mawˇ haꞈ ve kaꞈ g'aꞈ nyi g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi hk'e ceh kaꞈ le hiꞈ caˇ laˇ k'o yaꞈ piˇ awˬ dawˇ bon te piˇ a dawˇ ve naˉ ngaˬ kaꞈ maˇ g'aꞈ k'oˆ le. Teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ ca leh maˇ piˇ laˇ maˇ g'a haꞈ yuˬ teˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ g'aꞈ ca ve le. Teˇ hpaˍ k'o hk'e kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Hpu kaꞈ maˇ piˇ laˇ heꞈ ve le. Mawˇ g'aw lawˉ feu a k'oˆ laˇ ve le. Teˇ hpaˍ k'o le mawˇ feu laˇ htaˇ leh hpu baꞈ oˇ laˇ k'o naˬ ve htaꞈ pa taw loˍ ve k'oˆ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ piˇ a ve naˉ le. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ piˇ a k'o mawˇ g'a awˬ k'o mawˇ maˇ g'a k'oˆ leh hpu maˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Chi hk'e kaꞈ te laˇ ve mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, teˇ hpaˍ law k'o htiˇ cawˇ jaˇ nyi ma le. Ngaˬ leuˇ e kaꞈ yawˇ maˇ leuˇ leh le hk'a dehꞈ k'awꞈ feu laˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e kaꞈ cawˬ ve law le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ leuˇ e ve yawˇ เก็บเงินปลายทาง te k'oˆ laˇ ve ngaˬ chi maˇ nawˇ k'oˆ liꞈ oˇ hk'e maˇ te bvuhꞈ nawˇ le. Hk'e k'o mawˇ g'a awˬ naˉ เก็บเงินปลายทาง maˇ keu a ve htaꞈ pa taw shu hpu maˇ peꞈ laˇ oˬ ve le. Shu hpu maˇ peꞈ laˇ oˬ leh meuˇ law k'o ngaˬ kaꞈ โทรศัพท์ te piˇ kaꞈ le, k'oˆ laˇ ve teˇ pawˆ e feu laˇ feu laˇ k'o hk'e te poˬ k'ai maˇ feu laˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ te maˇ laˬ oˬ le. Yaꞈ piˇ le chaw ngaˬ ve ngaˬ leuˇ e puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ ve ngaˬ te yaꞈ ve g'aˇ hpfuhˇ yoˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ law k'o naˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw Laˇ huˍ yaˇ law k'o hk'e maˇ te daꞈ cawˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ chiˉ maˇ heˆ le. Yawˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh loˍ leh maˇ cawˬ leh piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ leh hehˉ tehꞈ kaꞈ dawˇ leh teˇ pawˆ pawˆ k'o bon te piˇ ve le lawˬ piˇ a yoˬ kaꞈ dawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu aꞈ k'o hk'e te maˇ hpehꞈ mehˍ le. Shu a yiˇ taˍ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ ngaˬ a yiˇ maˇ te daꞈ gaˇ le hk'e ceh ve le. Hk'e k'o maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ k'oˆ laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ aw le. Piˇ kuiˬ k'o piˇ k'ai ve yoˬ le ngaˬ kaꞈ le. Shu maˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o naˬ k'oˆ laˇ k'o lawˬ kaꞈ lawˬ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˉ le chi kaꞈ hto maˍ laˇ ve naˉ chi hk'e kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ leh le. Hk'e k'o chi hk'e te chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ caˉ leh kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ shu aꞈ chi hk'e taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ leh le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ le, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Sawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ le teˇ g'aˇ le le awˬ